Tervist kõigile! Alustame sümboolselt. Mängime kahe klaverit, vanal ja uue korraga. Ja esitusele tuleb räätsa marginaal, mida me toome kokku kuni 24, aga mängime kõige esimest, mis on kõige kuulsam. Me käisime seda mängimas Argoga ka Moskvas, räätsa juubeliga seoses. Mängisime mitmetes kontsertsaalides ja konservatooriumis. Ja nüüd see esimene ka siin uue vanaga veel.